kang akong mama kalulu. King lagyo ni Ipa, ampuan ning anak, ampuan ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ko kaya ka, o akong mama kalulu, pambeling beyanan ning kaladwa ko, pambeling linasnas at pigagag ko, pambeling kapagsubukan aarapan ko, pambeling bagay niligaling king puso at kaisipan ko, pambeling pamangailangan daring taong kaluguran ko, pambeling pamikasalat kinan ko, pambeling mahuli akong kasalpantayanan, pambeling matbud kong kapanaligan, pambeling dimot kong lubod. Lalapit ko kaya ko, nung makananong lepita na ka, nitang babaeng kayayagasan daya. Ban kalupa na, at agkilke, agyang higlaylaya na mo, ninimalan mo, at kumayap ko. Lalapit ko kaya ko, nung makananong lepita na ka, nitang taong makiketo. Ban agkilan mo ko't pakayaban. Ban ninisan mo ko kaladwat katawan. Bandinan kong bayong biye at parasan. Lalapit ko lang naman kaya kating pakamalan ko kingge. Kalupa na rin ang taong may mitbit kitang paralitipo. At may musbus king bubuman, bangikol dasde at ilapit kaya ka, itang kakaluguran dam ating kapansanan. Ako man po Ginoo, buri ko sa ilapit kaya ka ating kaluguran ko kingge. Kailangan damdaman doon ama ng makabasno at baning paya ng kalam unye bayong sikanan karingtud ng mangalgan at may bugdang masihalo banye na lang itatig pasibay o maliliking paglakad daw. Lalapit ko kaya ka o akong mama kalulu nung makanano na kang lepita nitang babaeng kananiya amig makalunos alang-alang king masakit anak na at may nalig king degulan ni puso mo ning lunos mo at masabay ka rin alang akarapan kalupa na lalapit ko manting asong maninaya king pamangan amubabalag iba't king lamesa ning kayang amo lalapit ko kaya ka kalupa na nitang babaeng ni kasala aw meda ng basibasan det ang taong mapanus ko uling balo kong mapaglunos ko at ikaw mong bukod in makapangat mo king kakulangan ko ikaw mong bukod in makapanakab king kamarinayan ko ikaw mong bukod in makapibangon ka na ko iba't king pangalungkot ko lalapit ko kaya ko kalupa ng San Pedro inyang tepatit kakaya at may bugyang lumbog king dinena inyang inagkat may mengan at may pasyag pasibayo king lubog na sumangit ning diyawa ng pamaglingad kero lalapit ko kaya ko ang timoret ng alagad king Emmaus ban kalupa do akayaged ako king paglakad ko at alaskas ko ing sablang mga palyanin king biyeko at ban kapamilatan ding banal mong aman ing puso kong birimula at daralundong ni kapaliya at niyas na gansala at ban akilalag ako o tang pasulod ako at nirinan ko musikanan ko para pasibayo kayong bagay at takasan ko susuko ko kaya ko o akong mama kalulu ing sablang kanako uling ikaw ang bukod ing Ginoo at Diyos ning Diyos ikaw mabibiye at mag-ari kamberingin pa at ning Espiritu Santo manggaman king alangangga. Amen. King lagyo ning impa ang kuwaning anak ang kuwaning Espiritu Santo. Amen.
de makatuking intenciones. Kapasalamatan para kari Alanigue and Torno family, Amelita D. Ballezer, Dr. Conrado Ballezer, Josefina Ricafort, Jenna Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Cui and Pitang Narciso children, Cecil Sangil and family, Ian Alan Constantino, Gabriel Angeli V. Lopez, Maria Nazareth V. Lopez, Annabel Garcia and family, Giovanni Carlo Atendido and family, Arsenia Bacal and family, Agnes Malyari and family, Marian Punsalan and family, Beth Flores and family, Seferino David and family, Vicky Aguilar and family, Purificacion Fernandez and family, Pineda family, Sunday and Let Basilio family, Ronald and Jamie Pino, Sai Garcia and family, May Sunido and family. Paraking kapanganakan ng Cecil Sangil, paraking sariling kabagnasan dari Richard and Chona Yumol and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Somalio and family, Josefina Ricafort, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Alvin and Eileen Alcantara and family, Adoracion M. Caringal and family, Norma M. Mercado and family, Emerita M. Vino and family, Maria Corazon M. Jose and family, Arsenia S. Mangiliman and family, Hasmin S. Mangiliman and family, Ligaya and Margie Mangiliman and family, Heidi and Raul Bognot, Elena Garcia and family, Remy Baca, Lizette Datu, Chibe Asuncion, Nestor and Beth Datu and family, Emer and Lydia Paras and family, Rhea Jane, Ryan De Leon and family, Vidal Deirit, William Aguilar, Erwin Katakotan and family, Elaine Katakotan and family, Edith and Yuto Yoshida, Marivic Sunido, Julie Myra Palo, Seng and Gadi family. Paraking malagwang kapaldanan dari Macbeth Torno, Edith Mercado, Marian Almida, Ronald Paruli, Glenda Cerdeñola, Jennifer Evangelista, Eileen Edora, Charlie and Sean Potter, Miklat family, Rick Rivera, Teresita David, Jan and Precious, Desiree Pinpin, Sally Roque, Antonio David. Pangaditala naman po din kaladwa dari Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Jose N. Candelaria Jose, Adeline Ricafort, Monsenor Norberto Coronel, Constancio Escolastica, Lucia David, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Luis and Pitang Narciso, Jesus Ruelio Ernesto Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Geraldo Mangiliman, Romeo Caringal, Armando Mercado, Helen Valencia, Aguida, Maximo, Leti Lotivo, Pepe Jr., Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Arsenio Bacal, Patrocinio Garcia, Melanio Garcia, Erlinda Cordel, Melanie Mirasol, Corazon Mirasol, Juan Mirasol, Fernando Garcia, Redentor Garcia, Hernando Garcia, Elmer Sumawang, Fernando Garcia, Noel Mercado, Marina Mercado, Luela Castro, Roger Fernandez, Jesus Marcelino Feliciano Virginia, Jose Antonio Maria Wilfredo Francisca Ernesto Aquino Sr., Rosa Aquino,
Rosa Aquino, Magsadia Yoshida, Yofresina Dunca, Genoveva, Angeles Ligaya, Sochanco, Ricardo Garcia, Peter Bungay Jr., Lilia Rebecca Pablito Yalong, Weiner Nepomuceno, Vicente Maria Reneo, Juanita Bongdungka, Michael Ginto, at din sa Blancaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan king pakalulo ng Ginoo. Deng magmisa tamo pungeni, Reverend Father Rafael de la Cruz at Reverend Tedley Villanueva. Ginaganing pa, Anak, po ang Espiritu Santo, Amen. Ginoo natili kay kayo. At kekan timurin. Kapatid, ang choir nga ini, kintading We Three Kings. Ako naman, kaya puburin Three Kings. Four Kings. Malyaring kanteta. We Four Kings, sana. Bakit? O makayabi at tapo ka rin maniwala kayo po, itamo yung kapatayari. Maniwala na itang mibait niyang Pasko, King Bethlehem. Ing kakatamong Ginoo at dapat ang samban. At mo pa magsadya tamo kaniting baralamisa, kanakantala pa mong sisyan na maging kasalanan tamo, manyatang patawad.
Yakastang miyag na nagdaning kapanisyan, magumpisal ko. King Diyos sa may payang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mikasala kong binaking isip, amano at dapat, at miyayaluang kakulangan, ulinitay panigapukukang Santa Maria ang kapilan man birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutam. King Diyos sa may payang tutu, pakaluluan na katam, king pangapataw da rin kasalanan tam. Idala na kataas sana, king bihe alanganga. Amen.
manalain tam. Kaikpaning sala alang kupas sa Diyos. King Aldong eni, binalagme karing taong ating kasalpantayanan, ing maningning ng katutuan, ing amanong may kataon tao, laganap ing sala mo, malapit ing lugod mo. Ilipat mo kami, karing angganan ipairal na niting yatu, painturo king biye, anuno ing kekang espiritu, pagawa ng ganap ing sablang biye. Tinganadwan mi kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libruning propeta, Isayas. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag, anti ingaldo. Ing ligaya ning Gino sa salagya, keka. Mitakpan la king karalumduman, di nga luwang bansa. Dapot keka, ing suluning Gino, sunlagya. Ing ligaya na, manatili keka. King uli na ning kekang sala, datang la ring bansa. Ari datang la, uling sa slagya, ing bayo mong aldo. Lumawe ka king makapadurot, at kekang lawan, ing malilyari. Kekang memalen, mititipon la, ban keka, muli. Datang lang iba't king mara yung lugal, dinganak mong lalaki. Datang la, ringanak mong babay, akikilikan dang, anting anak ang mga lati. Akit mo yan at mikatwan kang tula. Galgal ka, uli na ning kekang aligaga. Idalara keka, impibandyan da, ring bansa. Keka datang, impibandyan, ay ba't king lipat, ning dayat malat. Manibat king Midian at Hepa, Kamelyo datang langan, ibat naman Seba. Ginto at insenso, ing karelang daralan. Ipamalitara, ding tao, ing mayap, adepat, ning Gino. Ing amano, ning Gino. Salamat, King Diyos. O Diyos ko, ing kaya kangari, kaya kayang turuanan matul, alang pa mga biran. King kaya kang ustisya, dakayanan mesana, bangkit mit mong katuliran, kaya yang pamahalan, ing kaya kang balayan, at karing mayayalipit, ibyena, ing katuliran. Miral sa ing katuliran, kingkeyang kapanahunan, laganap sa ing kapayapan, anti ing saslag abulan. Mag-ari sa karing mingat bangat bang dagat, manibat king ilog Euphrates, angga king sikoti ning yato.
ari na ning Espanya at ding aluwang kapuluan. Buwis dakeya rayampang, ding ari ning Arabia at ning Ethiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari dukula arapana, at sablang bansa dukula keya. Sa gipanala rin pakakalulong keya daralong, at ding taong mi paimburisan ang mangailangan kasaupan. Lunusan nala ring may na at kalulu, at iligtas nala ring alang agyo. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Kapatad, abalitan nyo na siguro, kinging Diyos, ag pangking mayap ng pilubluban, peniwala niya kanako, iting katungkulan, para king ikakayap yu. Pisyag na kanako ng Diyos, ing lihim ng parasan. Mi pasyag iting misteryo karing tao, karing mga labas a panahon. Dapat ngeni, bilalag na ng Diyos, king kapamilatana ng Espiritu, karing kayang banala apostol at propeta. Ing lihim ya iti, king kapamalitana ning mayap a balita, atin lang dake ring pagano. Nung makananong atin lang dake ring Hudyo. King kanwana ning Diyos, dake nala naman, ning metong mong katawan at karakela, king pangako na ning Diyos. King uli ng Kristo Jesus. Ingamano ning Ginoong. Salamat, King Diyos. Parangalang tayo po ing maya pabalita. Ikit miya ingkeyang batuin kingaslagan, at dinatang keketi bamiyang samban. Inginu manatiliya ke kayo. Pamamasanging maya babalita, agpangkang Mateo. Eme lambat, kay bat nang mibait Jesus karing Belen, Judea.
Kanitang panahon ng Aring Herodes, ating mapila na taong pantas anina tang Jerusalem, iba't laking aslagan. Ngarang mengutang, numiya malyari ngakit itang bayang bait aari ting Hudyo, ikit miyang sinlag ingkeyang tala king aslagan, at migsarya kami keti, bamiyang samban. Inya nga balita ng Aring Herodes iti, melingas nga siya bilubluban, at ang timurin ing kabilugan na Judea, pepayaos nung ang mitipon, digpamuntok apari, ang pong eskriba ning balen, at inusisa na karela, nung nuya makaulang mibait ing Kristo. At ing pekiba dakeya, karin king Belen Judea, pablasang antikini ing sinula ning propeta, at ika Belen king sakop ting Huda, aliwayi kayong pekamalating dili, karing manimuna ng balen ng Huda, huling kaya kaya misapwak, ing meto nga pekapun, ang magpastul king kakong balen Israel. Kay ba nanitay Herodes, pepayaos nung makikityang sarilinan ding taong pantas. Pegbalwana nang mausisa karela, ang eksaktong panahon ay ikit ding sinlag ing tala. Pepataglusano karing Belen, at nga nang may nabilin karela, lumakad na kayo, at pangutang iyang mayamasama sing anak, at potang ikit yun ibabalo yu kanako, bangkanita ako man, muntaw ka rin at samban ke. Kay ba't deng pekirandaman ing ari, may konala, kabud-kabud, itang talang ikit dak nga slagan, igpasiunaya karela, hangganang may mandalya, karas na tulid ning lugal, ananuya ka rin ning anak. Panakit ng miyuma king tala, may tula lang iya munano, kalubda king bale, ikit ding anak, kayabe ng Mariang Imana, siniklod la harapan at sinambala, kay ba't biglat dala ring daraladang pibandyan, ade wanan ting regalong ginto, insenso ang pong mira. King meto nga paninap, mirina lang babala, ingeno magbalik pa kang Herodes, inyabe sa ulila king karelang sariling labwad, king aliwang dalan. Itiing maya pabalita ning Ginoo. Maya payabak po. Happy Four Kings po. Ano nga mo? Dia po ang trick. Happy Four Kings po kaya kayo nga. Ngayon po ing Epiphany of the Lord. Deni pong pantas or wise men from the east, manipat lang pong aslagan, who were guided by the star, made their way papunta king Belen, papunta king Bethlehem. Simbolo niya po ita pong karelang journey, simbolo niya naman po ng kaya katamong journey. Kaya pami bebe, metong ya pong prosesyon. Metong ya pong prosesyon. Kalupan na po ng pami bebe at amo. Ingaws na po yung kapiyesa na ini, Epiphania. Sa pong Epiphania, naano po nga isip yung mumuna. Then, hindi po nga isip yung Epiphania. Then, atlong hari. Then atlong hari. Pero nung pigunaman tayo po, ang Epiphania po, yung burin sabihan, is appearance, manifestation, o pamipalto. Hindi pong pepalto karela, ing hapong Ginoo. Ang ginutang Jesucristo, Jesus Christ Himself. From the very beginning, mumusta po kanita, nung dindang tala po rin pamamasa tam ngayon, aliwaliwang kultura, aliwaliwang kontinente, in every place, papuntalangan po ang Kristo. They have been on the way to Christ. Asabi tayo po ini, na met niya pong pilgrimage. That this pilgrimage, at met niya pong encounter. Usually po, din na po rin pilgrimage kaya ni Holy Land. Hindi na po? Ang pilgrimage po ka rin. O kaya po rin local pilgrimages tam kaya ni. Usually po, mandun tayo pong encounter. Encounter nga pong Ginoo. An encounter with God, ngayon po, rin tatlong hari, apat na hari, an encounter with God
in the form of a child. Metong pong bingot, King Bethlehem, is an epiphany of God's goodness. Kapakit na yung kaya pa ng ginong Diyos, at yung lugod na king tao. The loving kindness of God in humanity and for humanity. Base po kay account na pong San Mateo, na ano pong dimdam tamo. Kaya bakit no po, nung nalaklasi, then detailed rening pantas sa rene, din mga biyasa nga rene. What sort of men these were, who followed the sign of the star and set off? Nagbiyahe la po para pantunan ding bayong hari na ng Hudyo. Din pong mga biyasa nga rene, nagbiyahe la from the unknown, kasi may gumisala po ng aslagan. So, ito po balo ng karasan ta. Ikit siya po yung tala. Yan po, ito mo pong tala, yung ikit da. Pero mintala, these men set out toward the unknown. These are also called sometimes men with a restless heart. Restless. Pusong empakali. Balaan po siguro yung katamo, ini po yung mumuna tama pigunaman ngayon pong Epiphany ngayon ngayon pong 2022. Mumuna po, pigunaman tama po, that we are like them, kalupatala, who are restless for the quest for God. Restless for the quest for God. Paano tayo pong paninto na nga pong Gino? Kaya pilubluban tamo, they're looking for something greater. Biyasa na po They're wise men. Ngaus na po kay wise men. Po. They're really wise men. Biyasa na. They're looking, burida nga balo. They wanted to know if God exists. Nining hari ng Hudyo ngayon Nung nukar niya may nibat at makanan niya mag-exist. Mong sengas lagan pintalande. From their outward, datang panlabas sa biyahe da, ito pong journey da, ito pong pilgrimage da, was an expression just like of us, kalupatamu, panlabas sa journey towards the inward journey. Yung kaya katang pilubluban, yung journey tamu, papunta kay apong Gino. Yung pilgrimage tamu, papunta kay apong Gino. Our inner pilgrimage of our hearts. At kaya katang pong pambiyebe, ini pong long ngayon akit tayo po, usually, in encounter tayo po nga pong Gino, usually po kayong pangadi. We encounter our Lord Jesus Christ kayong pangadi. Diba po ngayon ng misa ngayon mintataan po kayo sabi na po nga pong Rafi, ikatamping fourth king, fourth wise man. We gather in prayer, in the Eucharist, kayong pangadi. Faith, inner pilgrimage towards God occurs above all in prayer. Sabi na pong San Agustin, in pangadi, prayer is ultimately nothing more than realization of our yearning of God. Panin tayo pong paninto na ni nga pong Gino. Ita pong restlessness tamo. Ating pangadi ngayon that prayer would give us openness. Karin tayo pong mag-open, bubuklat. Kaya nga pong Gino, kalupad na po rin mga biyasa, deng wise men. Kadwa po, courage. Masikan la pulog, masikan lalug. These men of courage, the courage and humility born of faith. At nila pong sika na nalug, at hindi po yung kailangan tamo, kalupad na po rin mga biyasa, the wise men, para aitindihan tayo ng burin na sabyan ng batuin kayong pangabiyabiyya tamo. Ulit na pong ikip da, po. Ito pong star, iikit da, niya pinagbiyahe da. Nanlo po rin ang batuin, yung pangabiyabiyata, makakakit taking malawot. Nanuno po rin da. Makanan tala po nga intindihan. We need to have that courage to understand those stars. Kalupad na po rin batuin na rin ang makasabit. Ngayon po, meron na pong simbolo. We need to grasp the meaning of those stars to set out, dumwal, and to go forth. Kalupa na po ng bayang-bang ng mga yun towards the unknown. Along the way po, babanway, tambaling malyari. We are uncertain. On the path filled with hidden dangers. Po, tambalo nung mag-lockdown tayong pasibay. Po, tambalo. Pero, among, kutan niya po siguro, makanan niya pong akwang sikanan. Noong tayo po akwang sikanan na yun Kalupa po sana rin mga biyasa, deng wise men, they were inwardly seized by God. May bihagla.
may pukaw lakit ang batuin na ito, ang ganyang ikit be, ing ninyo Jesus keng Belen. Sana po kalupad po rin pantas, maginta mo naman sanang batuin. Batuin at sala, karing kapara tamong tao. As a pilgrim of faith, the wise men themselves became stars, shining at pepakiting dalan. Papunta kanino? Papunta kay nga pong Ginoo. Papunta kang Kristo. Dahil pong santo, may itong lapong bayong wise men din. Po? They are guiding us. Po? Balang po yung Maria, they are guiding us papunta kanino? Papunta kay nga pong Ginoo. They are God's true constellation, which light up our nights, yung sala yung karalunduman ng yatu. May itong guide, sabi na pong San Pablo, karing king sulat na karing Filipos. He told us that the faithful, ikatang maniwala, must shine like the stars in the world. Maginta mo sanang tala. Tala mo naman karing kaparatang tao. Anyarahan po sana mo naman, ing sawap na po ng indutang Birheng Maria, nanunuka rin, we ask Mary, who showed the wise men the new King of the world. As a loving mother, bilang maligod na Hindu, to show Jesus Christ also to us, ipakit na sana mo naman yung ginutang sa Kristo kaya katamo, at sopa na katamo, to guide us, gabayan, papunta kang Kristo, along the way which leads to Him. Sana po etang po mag-stop na po, bawa kang Padre Pio, etang po mag-stop mo kaya. We need to go through. Kang hindutang Birhen Maria, we need to go through. Karang santong dedebosyon ng tamo, we need to go through. Papunta kanino? Papunta kay Emmanuel, king ginutang sa Kristo. Hindi po saning pangadita mong ngayon aldongin yung dakilang kapistahan na ng Epifania ng Ginoo. Lord, shine your light in batuin kay kami. May your star chase away the darkness and fill us with your radiant love. Make us epiphanies, sana'y bakit me, the overflowing with wonderful care, king balang metong kay katamo. Amen. Sasalpan tayo, King Diyos. Ikpang maypayang tutu, linalang king banwat yatu, at kang Heso Kristong anak ng bugtong aginutamo, pengagliking upaya ng Espiritu Santo, bibayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus mete at mikutkut, tinipaya karing mete. King katlong aldo sinibliyang mebe, pepayta siya banoa makalukluk, wananin Josig pang mayupayan tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, bang mukum ka rin mabiyempong may ngamatip. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding Santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king biye alananga. Amen. King Aldo iti, inyang ding tao, iba't king maray yung lugal, dinatang laban, samban ng Ginoong Yesus. Gustong tamong ing kakatang panalangin, maging kasinlawak na ning yatu. Pakibat, gustan mong insala ng Kristo, sunlag, karing sablang tao. Bustan mong insala ng Kristo, sunlag karing sablang tao. Baning sala ng Kristo, sunlag karing sa balang bansang, malapit at marayo, at ing Santa Iglesia matulanong tanggapan, kambiyaning pamiyayaliwaning karelang kultura, manalangin ta, king Ginoo. Bustan mong insala ng Kristo, sunlag karing sablang tao. Banking panahon tamo, laganap ing katuliran, at datanging kapayapan, king mabilog ayato. Ipanalangin ta, king Ginoo. Bustan mong insala ng Kristo, sunlag karing sablang tao. Banding tawa ng Diyos, damdamandoring kalulo, king karelang pamaligapu, manulusla karing mayna at ibuklat doring karelang gamat, at puso karing atsuking pamangailangan. Ipanalangin ta, king Ginoo. Bustan mong insala ng Kristo, sunlag karing sablang tao. Banding pasakit king Ginoo, karing magkapirit tukikeya, akit da insala at makombertila. Ipanalangin ta, king Ginoo. Bustan mong insala ng Kristo, sunlag karing sablang tao. Banding sablang manintun meto nga batwin, ban mantabe karela,
At tuklasanda ing kaya pa ng Diyos, karing tawong mitmong kasalpantayanan at lugod, ipanalangin ta king Ginoo. Busdan mong insala ng Kristo, sunlag ka ring sablang tao. Ban ka rin kaya katang komunidad kristyana, mabiyasa tamong kaluparing tawong mga biyasa, midake ka rin kayamanan ng kaya katang pibandyan at puso, ipanalangin ta king Ginoo. Busdan mong insala ng Kristo, sunlag ka ring sablang tao. Ngayon iadwan tamo in sarili tang kapagnasan. Ginuming Diyos, masaya kami king kisaut mo, kaya kami kapamilatan ng Jesus anak mo. Gusto mong iya, ing maging suluring sa ring biyemi, ngenit manggaman kapilan. Amen. Kapatid, malalain tama ning kaut, kaya kain daon matanggap lasa, harapan ng Diyos, sigpang may pain titu. Kanggapanasa ning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Kaya pa, tanggapan mo la, retingain ning kakang Iglesia, elaginto mirat insenso, nune ing sakaripisyo, at pamangan tatalakaranda, Yesu Kristong ginumi manggaman king alanganga, Amen. ing ginamanatili ake kayo, At keka antimurin, yat nayarang pusoyo, makayat nano king ginu, salamatan tayo Ginoon Diyos nam. iti karapat dapat at matulit. Tuneping karapat dapat at matulid din pasalamatan na kaparati naman karino ikpa, Diyos king alanganga at lubos may paya. King aldo iti, bilalag mo kapamilatan ng Kristo, ing alanggamong tangka, king kaligtasan, pepakit me, bilang ing sala ring sablang tao. Ngini, ing ligaya na sunlag, busal mi, binayo me, ing ketawan, king alang angganang larawan, ulinita, kamedaring sablang koro ing anghel at arkanghel, at ing kabilugan na kapulungan, karing banwa, darulit mi, ing alang tuknang, akapuri ang keka at ngaming kakanta,
Tunay kaping banal ay pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa ratingayan kay Espiritu mo, para kaya kami malalang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Mahimidaong kusanlo kay pamilas at kamatayan kay wana yung tinape, kay pasalamat siya keka, piraso na. Inya karen kayan disipulo at nga na. Tanggapan niya iti, ikay nga nat kananye, iting kanakong katawan, ang midaon para kekayo. Makanya mo naman kay Bating Apunan, ang kingwana yung kalis, pasimahin pa pasalamat keka, at binyan yung kalis, karen kay disipulo at nga na. Tanggapan niya iti, kaingan minong kakaniting, iting kalis ni kanakundaya, indaya ng bayo at alang hanggang tipan, ang ibubu para kay kayo, para karing sablang tao, bangketa, ipatawaran la rin kasalanan. Tamtay niyo iti bilang kapigaganakan kanakong. Pasyag tayo, misteryo ng kasalpaantayanan. Yang ini ganakan mi ay paing kamatayan at pangasubli ng mibya ng anak mo, darahan mi keka, ting tinapya na ning biye at ting kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya kayong pepalarian mo kaming matampang, talakadaharapan mo bahan sumuyo keka. Pakmabaming pagamawa, kaming asanang sulu-sulu, king katawan at daing Kristo, tipuna na kaming ating metong ng Espiritu Santo. Nakalmi ay pa, ang sa iglesia mo makalaganap king meto yato, man migarap yung lugod, ngayon kaya kaming Papa Francisco, kaya kami sa Bispo ay Florentino, ading sablang pari. Nakalmula naman, ang kapatid ming pepaynaon at mananayin sabling miye, ading sablang mayaw na biye. Ang tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan. Kaman mo kaya karapat dapat yung magkamit king biye alanganga, makayabin mo na Virgen Maria ay indunin Diyos. Sa noseding apostol at ing sablamong santo at tinupad, king malmong kaburian kakamaning panahon yung purihan na katpaligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, paminat kay pang may payan tutugag ng Espiritu Santo, upurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Kapatid, maralayan tangan kayong pakaringaman ng tiro na ning Ginoo. Amen.
kapos mo kami, o ginuking sa belang maro. Pagkalub mo, ing kapayapan, king panahon mi, king kasopan, ing kang pakalulu, parati kayong mikabos king kasananan at miligtas king sa belang kaligaligan, kabang mananaya kami aning maligayang kapanaligan, king panyatan ni Yesu Kristo, kaya kaming dalapangapos. O ginaming Yesu Kristo namin ka rin kayong apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko biya ko kaya kayo. Namos sa babalik na ni kaming kasalanan, kung nalawen mo yung kasalpandayan ni kayong lesya, kamayapan me ang pambilugan, agpangking kaburian mo ikang mabibiyay at magari, manggaman king alang-angga, Amen. ing kapayapan ing ginamanatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antimuri. Pakitangin ng kami itong tamang ng kapayapan. Yung kordera ng Diyos, may lakoking kasanana ang nyato, mapaladaring mayaws king apuna na ning kordero. Ginoo ako matampang tanggap keka. Dapat ikasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Dapat ning espiritual apama kinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka may git king sablambage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka, dapot, pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento, ume ka mo man espiritual, kening puso ko, kakaulan da ka bala mo wari, at tsuka ka rin, at pakisan metong kayang lubusan, ing sarili ko keka, emos sanay paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen.
Si Claude Tamo po. Panalangin ng Papa Francisco king pandemya. King mit mong kapakumbaban, adwanta king Diyos, na sana, pupusana na iting pandemya. Alang hanggang ikpa, bangaw san may pansinin tao, pepatok nangan may sagli ing kimot ning yato. Pepatahimik mo ing kaingi, ay kami mismo ing makirapat. Pepag kulungan mo kay balemi, bampanintunan da kangeni. Pepakit mo kay kami ing alang kwenta, ing upaya at sikanan ni. Mi bagsak ing ekonomiya, may nga sarala ding pipagobran, dakal may nga lako obra kay kami. At siniklod kayang pasibayo, bang manyag milagro, uli na ning daralanan ni. Pigmaragulan da ka, at inisip ming ing sablang at yuke kami, ibat mo king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi, nanong kami ngeni, at nanong at yuke kami, ibat ngan keka, at uli na ning grasya mo at pakalulu. Siguro Ginoo, iting kapag subukan daralanan mi, yapin ing pakalulu mo, dapot makapanpan mo. Siguro, iting virus, metong yang paralan mo, balang dalise at luminis, ding kaladwami, bang makapagbalik keka. Mananusang pauli na niting panalangin, misasan metong ke puso, at mitayid king panalangin, manyad kayang pakalulu mo, at kapaldanan kaniting virus. Sana Ginoo, ilako mo ne, iting virus kinyato, igpa, kasasawang manaya ke kami, patawaran nyo kami, ng emi pansin, at eke makiramdam king haos mo, uling megi kayang makasarili, at akalingwan ming, ika ing Diyos mi. Yagkas may nga mano mo at mipaldan la, ring kaladwamit katawan at ing buong yato. Iti adwan mi keka o ikpa, king kapamilata ng Hesokristong anak mo, ang mabibiye at mag-ari kambe mo, king kametunganing banala Espiritu, manggaman, king alananga. Amen. Apong mamakalulu, Pakalulwan mo kami. Birhen ning Lourdes, Panalangin mo kami. Manalangin tam. Ikpa, paniwanan mo kami, king kekang sala, sapan mo kaming makakilala kang Kristo kaniting Kristiya, at tanggap kayang mitmong lugod, uling iyaying ginumi, manggaman king alanganga, Amen. nukluko po sa guliya. Alang advertisement yan eh. Wala. Ing kako pong message sa ining piyesta na ning Epipanyo, Three Kings. Makaya niya po, kaya pong gospel tamo, sabihan na mga biyasa lang tao rin. Naman sabihan arila. Naman sabihan na lula. Lula ulan itang regalong dadalanda, lula na. So, biyasa lang tao, wise men. Ilang may kakilala king Ginoo. Nano kaya wise man tamo? Mga biyasang tao. According to Bishop the late Fulton Sheen, what is to be wise? Baling definition to be wise. To be wise is to think that you do not know everything. O yan, Tangyan mo na ang balo yung ega na gana. Nyapin po ating magsalitang balo na yung ega na gana. Mapin po yung definition na ning what is to be foolish. Ito. Na you think na balo mo yung ega na gana. Nyapin po ating kupaksabihan. Gusto nga bala mo, balo na yung ega na gana. Na ako makirandam nano pa yung sabihan mo kaya? Wala na. Uling balo na yung ganagan, atin pong makanya na. Nyapin, it is better to be wise. Nyapin din yung ausan tamong alungari nga rin, biyasan tao. Kilala na yung Ginoo, uling balo da, yung edabalo yung ganagana.
Yapin menyaliksik la. Manintun la ba nakilala de Ingino. Makanita abalo da yung katutuan. O yan, andyan lalapiting election. I apply tayo ni. What is to be wise and what is to be foolish? Saliksikan mo yung katutuan. O yan Anyapin nga ni makadimanda yung Facebook. Saliksikan da. Waling pati ing eto to. Kakanana. Ano mo ita? Wa. Bang manakit na niyang pera. O yan Bang manakit na niyang pera. O ito po, sana makayabeta mo ka rin wise men. Baka nita lalo tayong akilala yung Gino at abalo. O ito po yung kakong message ngayon Doity. At salamat kang Reverend Ted Lee. Palakpakan tayo po. Datagya pong pasibayo keti kayang February. Father Ted Lee ne kanita. O palakpakan tayo. At kaya kayo nga, yan pong Pasko at yung kong sakit at yung kong Alzheimer's. Yapin magtakala rin yung mag-serve kayo Ako, ninoy kayo. At yung dinatangay na anak ko, ninoy ka ako. Pasensya na kayo. Ating ko pong Alzheimer's. Ngayon pong mayari na yung Pasko, ala na ako pong Alzheimer's. O yan sana po mag-enjoy tamo ining Christmas season. Papuyari. Walya bakit? Nano kayang Domingo? Santo Niño. Santo Niño pa. Gusto ya? Baptism ya. Pangabinyag ng Gino. Yari niya sa na yung ating tapang Santo Niño Feast Day. O yan, kaya mo Pilipinas, itang ating Feast of the Santo Niño. Mag-enjoy kayo? Oreng anak, yung wish ko kay kayo, mag-umpisa na ko sanang matutod. Uli nga matutod din kayo na kanyan Anya pinyang yung Pasko pang New Year, elaman may puyat Uling sa nilang matutod alas 2. O yan sana kung ka insomnia. Kaya nga uli na nga wifi O yan balo yan, mas balo yun ka na ako. O yan sana, yung mahulaga, ita sanang ngayon may labasan na Pasko, lakas tayo sanang akilala ang Gino at maging malapit tamo kaya. Palakad ko yan Ang Gino manatili kaya kayo. At kaya ka, Antimurin. Bensinana kayong Diyos sa may payan tuto, ingig pa anak, ring Espiritu Santo. Amen. Umena ko ang kapayapaan, may kakalugod kayo. Salamat, King Diyos. Salamat po kay kayo.